buenas axolotas, bienvenidos a mi canal. Hoy vamos a estar jugando un nuevo jueguito. Se llama Rancher 2. No les voy a traer la segunda, no les he traído el primero, pues la primera, pues el primer juego, porque pues yo ya lo jugué y pues la verdad sí me da un poquito de pereza pues verlo a jugar. Iniciar juego. A ver qué dice. Bueno, entonces estoy tosiendo mucho. Aún si no puedo dejar Bueno, voy a dejar mis conejitos por acá y les voy a dar de comer.
Porque estos güeyes comen de todo. No les hice. Pues, Bueno, pues creo que la hidrotorreta es como se llama para defendernos de los alquitranes. Y sí se llaman así políticas. Pero bueno, pues a ver qué hay por ahí. Creo que voy a ir en por acá voy a investigar. Creo que yo me llevo con el mejor no voy por acá. Porque escucho un sonido y todo, pero
este juego es grandísimo. Listo, y aquí queda algo. ¡Oh! ¡Gatitos! Pues, me gustan los gatos. ¿Qué sacrifico? Es que esto no es... ¡Oh! Vamos a poner los gatos. Ok, ya tengo bastantes. Yo creo que con estos. Preferencias. Y necesito estos gatitos de acá. ¿Por qué? Porque si son gatos, pues los probable que se alimenten de carne. La única carne de este juego son las gallinas. Listo, ya es lo que no haría. Ay, Dios mío. Hasta que habías escuchado las... ¿Qué es esa madre? ¿Yo qué hago contigo? ¿Tú qué? Ey, no me deja pasar. Ey, gordito, déjame pasar. No me dejó pasar el cabrón. ¿Esto qué? ¡Hola, hola, hola, hola! Perdí todas mis cosas. No, mis gatos. Pero bueno, más. Pero bueno, buscar más gatos. Quiero más gatos de vuelta. ¿Esto qué es? Ah, se ve muy mágico este lugar. Vamos a investigar por acá.
vemos. Y bueno, robóticos, ya por aquí ya volvimos. Ok. Bueno, no sé qué me había acabado. Me hizo los comentarios ese gatito con una moneda ahí, no sé qué era, pero bueno. A ver. A ver. Mis slimes. Oigan, ¿ustedes desde cuándo duermen? ¡Muévanse! ¡Ya! Va a tocar despertarlos en serio. Coman. Bueno, mientras tanto voy a poner un corralcito a mis gatos y les voy a dar de comer. Dios mío. Pero bueno. Bueno, fanáticos, yo creo que avanzamos bastante, pero creo que lo voy a dejar por aquí. Seguiré trayendo varias partes de Slime Rancher 2 y nos vemos en la próxima parte de Slime Rancher 2. Bye.